Om Swastiastu. Napi gatra rahina mangkin? Becik. Nggih, kacunduk malih ring peplajahan nyurat, nyurat aksara Bali. Mangkin ngiring mlajah materi indik pasang pageh. Wénten sané uning sadurungnyané napi nika pasang pageh? Ten. Ten. Pasang pageh inggih punika uger-uger, terus ten nggih. Nggih. Nyurat aksara Bali. Sané nénten dados maubah, nggih, utawi tetep. Utawi tetep, nggih. Nggih. Yén ring bahasa Indonesia adalah aturan menulis aksara Bali yang tidak bisa dirubah. Ya, tetap dia penulisannya. Contoh krunané nika pasang pageh biasané, contoh-contoh kruna serapan dari bahasa Sanskerta atau bahasa Jawa kuno. Serapan itu apa artinya? Itu artinya? Serapan, diserap, dimasukkan, ya. Sarap. Bahasa Sanskerta yang dimasukkan ke dalam bahasa Bali. Nih. Tuh, tuh, pasang pageh, nggih. Contoh. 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 Pasang pageh. Umpami kruna. Kruna nika napi, Lasmi? Arjuna. Wis. Jam berapa? Nah, Arjuna sesuratané nganggén A kara. Kurang ja suku na. Éngkén Bupati. Bupati sesuratané nganggén ba kembang. Garan napi ba kembang? BH. BH, nggih. Nah. Coba, Lumang, indayang éja aksaranyané. Bupati. B kembang. Ba kembang. Suku. Suku. Aksara Pa. Aksara Pa. Aksara Ta. Aksara Ta. Ulu. Ulu. Nggih, tulisan bupati, nggih. Nomor 3, wénten désa. Sesuratan désa. Wénten sané kalingat sesuratan désa? Sa niki nganggén sa saga, nggih. Kaleng. Aksara Da. Aksara Da. Sasaga. Sasaga. Sasaga nika aksara Da sané madaging cek. Nah, nggih. Mungkin wénten kruna Prabu. Nah, Prabu ba né nganggén ba kembang. Nah, ya, Dépi. Dépi, nah, ya, éja aksara saking kruna Prabu nika. Empat. Aksara Pa. Aksara Pa. Gantungan Ra. Gantungan Ra. Ba kembang. Ba kembang. Si suku. Nggih. Nah. Y. Cis. Basis suku. Nomor 5 wénten. Prabu. Ya, benar, Pak. Madya, nggih. Madya nika da-né nganggén da madu. Alit-alit, nah, mirengin da madu. Da madu. Da madu punapi bentuknya? Madya. Nah, bénjang alit-alité nganggén pakaian adat madya. Nah, nika nganggén sang pageh nyurat nggih. Madya. Wénten sané prasida ngéja niki? Aksara ma, nggih, Laksmi. Da madu. Da madu nika bentukné sakadi ya, tetapi di tengahné nénten ked di duur, nggih. Nggih. Madya. Terus da madu. Ya, ya. Gantungan ya utawi nan ya. Nah, niki lelima kruna-kruna sané nganutin pasang pageh. Nggih, sané mangkin alit-alité jagi nyiken Pak Guru ngranyingang utawi memasukkan kruna-kruna niki ring lengkara. Napi nika lengkara? Kalimat. Kalimat. Indayang catet nggih kalimatné. Nggih. Nomor 1. Nggih. Nomor 1. Sang Arjuna. Sang Arjuna. Sang Arjuna. Rakannyané. Rakannyané. Rakannyané double N. Hah? K A double N. Rakannyané Sang Bima. Sang Bima. Ini alit-alit, napi artiné utawi suksmané rakannyané? Raka. Raka. Bisa dibilang. Beli, beli bahasa halusné. Raka. Sang Arjuna to beliné Sang Bima. Pun. Nah, nomor kalih mangkin kruna bupati. Bapak. Bapak. Rasanya Bapak Bupati Badung. Nyoman Giri Prasta. Bapak Giri Prasta. Prasta. Inggih punika. Bupati Badung. Sampun. Pun mangkin désa. Merdeka. Désa. Tiang. Désa tiang. Meneng. Meneng. Tiang. Meneng di isi désa. Oh. Tiang meneng. Nggih, tiang. Di. Tiang meneng di. Ring, ring, karena bahasa halus. Ring désa. Siapa pesan? Jagapati. Pun. Mangkin Prabu. Nomor 4. Prabu. Sang Prabu. Kata ini masuk dalam kalimat. Jadi dikit ini. Maksudnya. Sang Prabu. Sang Prabu malancaran. Tulisanné ma, bacaanné malancaran. Nggih. Ke. Nggih, nika wénten rangkepan wianjana. N, N, na kagantungin ca. Nggih. Nah, malancaran ke pasar. Malancaran ke pasar. Segitu aja, Pak. Ampun. Mangkin madya. Rahina. Wraspati. Wraspati. Hari napi nika rahina Wraspati, ya? Wraspati. Wras, Wras. W R E S. W R E. Wraspati. W R. Wraspati. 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 Alit-alité. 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 Rahina napi Wraspati nika? Wraspati. Alit-alit. Hari apa? Hari apa? Alit-alit. Gimana alit-alit? Alit-alit. Alit-alit. Alit, strip, alit. T, T, T. T-nya tuh beda lagi. Ya. Apa nyambung? Alit-alit. T, double T, Pak. Double T. Oh, T E langsung nyambung. Wraspati nika rahina napi? Hari napi Wraspati? Kamis. Nggih. Kamis. Oh ya, Wraspati Kamis. Nggih. Ingat alit-alité rahina ring basa Bali. Yén Minggu napi? Minggu. Néh, Minggu napi basa Baliné? Wraspati. Redité. Bahasa Inggris apal, bahasa Bali ten apal. Yén Senin napi? Soma, Kala, Buda, Wraspati, Saniscara, Radité. Nah, tuh. Tepuk tangan buat Teh Teta. Nomor, nganggén busana adat. Rahina Wraspati alit-alité. Nganggén busana adat madya. Nganggén double G, Pak, ya? Busana. Nganggén. Nggih. Busana adat Bali. Madya. Oh, madya. Empun, Pak. Nggih. Nika nggih. Indayang cawis lan surat antuk aksara Bali. Sinambi alit-alité nyurat soalé punika, lengkarané punika, nggih puputang pepelajaran mangkin antuk parama santi. Om Santi, Santi. Om Santi, Santi, Santi.